Ассаламу алейкум, қазақ елі, армысыздар, арнама қош келдіңіздер. Өткен видеода мен 30 лайк сұрап едім, жаңа видео шығу үшін. Сіздер 80-нен аса лайк басып тастапсыздар. Сонымен қатар 2 күннің ішінде 1000-нан аса просмотр жинады. Бұл өте керемет жетістік мен үшін. Каналыма жазылғандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Комментарияға да қолдап жатқан жандар мені экранға шығардым. Осы жандарға көп-көп рахмет, алғысым шексіз. Соңына дейін қолдап жатқандар үшін. Бұл көрсеткен қолдауларыңыз маған жаңа видео шығару үшін үлкен-үлкен көмек тигізіп жатыр. Енді достар, сіздерге айта кетерім, менің WhatsApp группам бар, описание қалдырып кетемін. Бұйыртса 1000 подписчик болған кезде аккаунт ойнатамын. Сол аккаунтқа қатыссаңыздар болады, үлкен турнир болады. Подписчиктер арасында матч ойнап, в общем, қызықты ойын деп тұр. Сол үшін каналға тіркеліп кетіңіздер. 90% көрермен бізде каналға тіркелмей көреді. Ал енді мен көп сөйлеп кеттім. Олай болса бастаймыз. Бүгін мен турнирдің соңғы финальный матчын ойнап беремін, сіздердің көрсін деп отырмын. Сіздерге ұнайды екен матч ойнаған. Олай болса көп созбай бастайын мен. Олай болса достар, біз соңғы финальный матчымызды бастайық қазір. Санчесті алып тастайық, оның орнына Чалханоглуны қоямыз. Мына шаша қып. Олай болса басталды финалдық матчымыз. Интерге қарсы өзіміз. Интер қарсы ойнайды. 60 мілі. Соңғы решающий матч. Чалханоглу, Шкриняр, Деврей пас, Ханданович, оң қапталда Дюмфриз ашық, Дюмфриз, Косинский перешечке асаған пас болған негізі. Бастони, Алексис Санчес, Джеко пас, Джеко давай, Джеко, хорош, Джеко, Джеко. Ойны ережесі бұзылды достар. Грубый ойнады өте. Дөрек ойнады. Деврей. Так, бұл жерде біз Чалханоглуға беріп бірек топты. Так. Салыласың ба Чалханоглу? Соққы! Айбый! Хандан өте шалып шықты ба, қараш. Контратакаға шық кету мүмкін қарсылас. Қалай бұл жерде біз беріп қойдық қарсыласқа. Алексис Санчес. Тезірге есептеңестіру керек. Санчес, Санчес. Джеко. Әне, есептеңестірік, достар. Джеко айырады ғо. Таңдай сып кетіп еді соперник. Ай, достар, бұл матчта біздің жолымыз болмады. Бұл матч тең есеппен аяқталды. Ал, достар, бізде келесі матчқа кетті енді. Осы матчта Эвертон дейді оның үстіне. Осы Эвертонды жеңіп финалдан тегін агент алып бүгінгі видеомызды аяқтайық па деп отырмын. Міне, жылдам шабыл. Айбый! Тупит еткенімді, ё-майо. 100% гол салатын жер ғой. Мартинес, қайттан бас. Енді осы жерде салатын шығарсың Корея. Гол. Так, Деврей. Мартинеске пас. Мартинес өтті сәтсіз, өтті нашар пас болды. Так, Калверт Лёйвин. Шкриняр тамаша ойнап шықты.
Қарсыласта жақсы ойнайтын сияқты негізі. Так, Ивоби. Деври тартывал хорош. Деври мықты вообще. Огонь защитник ко. Пасым өтпей жатыр. Брозович. Аллан тартывал қойып жатыр. Енді мына өтетін шығар. Ай бұй. Второй этаж жібермейді екен бұны. О, бірінші тайм аяқталды достар осымен. Екінші таймды бастаймыз. Так, Бастони. Деврей. Хорош Деврей, мықты вообще. Корея, контратака кеттік. Мартинес тамаша пас берді Корея. Ой, не істеп отырсың. Ошибка жібермеу керек. Тамаша. Контратакаға кетіп баратырмыз. Жылдамдық тамаша. Мартинес давай до конца ойнап тұрсаш. И Корея гол. Жеңдік 2-0. Қарсылас беріле салды. Міне. Рекламамызды көріп алайық. Міне достар. Көріп тұрғандарындай тегін агент. Плюс 450 монета. Осылай міне енді қазір тегін агентімізді ашып көрейік. Кім түседі екен? Алып сімілі деп бастайық. Кулевай. Я, достар, бүгіндікке осы міне турнирді жеңіп алдық өздеріңіз көргендей. Осындай сіздерге матчтар қызықты болады екен. Соңғы видеолар, осындай матч ойнаған видеоларым көп просмотр жинап отыр. Сіздерден сұрайтын менді каналға тіркеліп лайк басып, достарыңызға таратып жіберіңіздер. Жақында үлкен турнир болады, аккаунт ойнатамыз. Так что, достарыңызға таратып жіберіңіздер. 1000 подписчикке тезірек жетейік. Жемісті жеңісті күндерде жолға берейік. Сау, саламатта болыңыздар, достар. Келесі кездескенше.